halaso kachingthang abang avedet. Laso apotsi KSA pensi chingvai pen, KSA pensi kipir kethak charli nangpo, kipir kethak thek nangpo. Neli sapululo, aphrangsi kadokave aphan, so abudi along kedo atum aphan, neli Central Committee ahin pen nangtum aphan dengponlo, pen nangtum mesen pensi klemponpo pusi nangtum aphan ning kethe dobom. Lamthe ke akimi avelo, KSA alamthe pulote akimi alamthe ke avelo. Phurkimo alam thanji sita, phurkimo alam sitame ongdung achini atum saidelo pusi neli ning kethe dolo. Lake phurkimo KSA ke akimi asong dolo pusi penang alam ke chinine pin noi kalilo, chini-et atumsi kevanglo puke ning thedom kali. Pen ongdung alamthe ke education in charge a secretary alangsi ilitum aphan penang alamthe ke alang pensi clear kono, penang alamthe abang ke alang pensi pini riponlo nangtum athengno. Si kethan pon-oji, kemum pon-oji alam ta avelo sita, nanglitum KSA abang ke aro do-o binaklo apotsi kemanghu bang ason nangtum ta dopok thai. Smetet Riso Man, Jangso atum, Semarso, Jangso atum binaklo apotsi. Tumi tumi deke nangtum school alongsi lang. Tumi tumi deke nangtum ke high school alongsi lang binaklo apot. KSA kopi ahormu ma nangtum menmen kachini abang ke avedet tahai. So apotsi KSA pulote dak Diphu Lower Dillaji LP School, Birla along haladaksi 1959 aningkan KSA amahang theklo. KSA amahang pi apotsi pathek pulote angtan lo charlidam ariso jangso hadak bang parok aso atum kachinek, parok aso atum along alangtum identity kavedun, alam aki, Karbi alam aki chingborangrang, lahai kadokave akesung theklong pensi bang parok aso atum student union keklem kadokave latum thekdunlongsi, o itum arat sitame, itum arat, itum alongri along chedam pen itum tame lason students union, students association itum cheseng pusi alangtum holiday apor ho. Laso apotsi July achiklo si KSA amahang theklo, 21st July, lake Birla apor ahut, halaso ahut sita, Barla apor ahut sita, KSA ahok thektik arni ahut thektik ahut sita, KSA abang ke halaso apor ahut, holiday ahut si alangtum nangchingrum pensi alangtum KSA amahang pathek pen ongdung apor ahut. Aphrangsi pini KSA Upper Dillaji Branch Committee Bridge Safar along nanglitum media korte nangkachopha pen ator ateng nangstong nunthot suri suri kiru pilo. Lapen nelitum pini Bridge Safar mate nelitum arpu kimi kachelar amei along nelitum aluhi manpeng nangstong dun do, nelitum kachinghon nai tiripi KSA akhei Rongpi sangho, Tumsong Rongpi lapen Kunchungbang Tisoi Teron akhei pen chenglok nangchetongdun lapen branch Diphu District Committee President Secretary lapen nelitum branch unit pini nangchetongdun anphan ta neli pini labangso media along ta nelitum neli akiro pilo. Lalo nelitum la body resafal nelitum arpu chelar nangkok aputhak ke nelitum ningkan isi pen nelitum Karbi Lo Charli Asong nelitum a-branch tin tame laso arpu kechelar amei kedo si pini labangso arpu tame neli puthot neliphan si president piponlo, neli president lo, lapen neli secretary akhei pu dolo, lapen nelitum pini labangso body resafal along nelitum ahin ahin pen nangchetongdun branch unit aphan ta nelitum choro par pilo lapen nelitum armu abang nelitum non body hakimi kepon mate nelitum arpu kepekpon tame nelitum dengponlo labangso amei along lapen non kevangjilang lapen non labangso ahavar along nelitum kachesik do lake nelitum non ove kimi atum aphan kacharli paphrang nangji lapen labangso ahavar along kosonsi keme kechok non ove kimi aphan mate ilitum mesen atovar kethanponji aphansi pini ilitum labangso body resafal along tame ilitum chethanponlo chimumponlo lapen lasi ilitum non puthot isi ilitum dak akesung nai do, nelitum non labangso ahavar itum Upper Dillaji along pen chot ta kali, nelitum hala Birla Gate pen chenglok pu la parai an ke Dhansiri Dordoli anta ilitum non DCRF pu ilitum kaparlo det alam aputhak abang nelitum ning dukpik, lasi pini labangso amei along neli choningridun kangtung labangke nelitum akhai non council charibom akhai Doctor Tuliram Ronghang aphan, lasi labangso akesung abang DCRF abang nelitum aphan prapjin pen nelitum aphan nangkepajok pen nelitum kemesen adim, Karbi Anglong along ason nelitum kedo kedo kethak kaike kesung keboi pavepinji pusi pavepin nangji pen lasi laso abangso adim along choningridunlo. Tangte akhai non puthot nanglisi meiphu arpu kiphon thulo pen kedamtang apor ta nanglisi kiphon thulo. Tangte apar la jara pen nangtum ahin pen kopine, jokvan kabarsai pen keklem tong lason dolo. Dolo kechengsi nelitum keklempon lake nelitum kedamtang chuning aningkan pusitame nelitum non ove kimi atum aphan kosonsi kacharli nangji education awareness tame nelitum klemponlo, nelitum ahavar along lapen coaching class pu tame nelitum bipon lapen nelitum football khela tournament tame selang, biponlo lapen nelitum himipi aphan mate kavedet, kangdatpi avepin pen laso alangliphan tame nelitum hem tame nelitum jongjung atangka pen tame kimpiponlo lapen school kacharli oso akeng pen kedam kaike lapen kilometer 10 ha Diphu an tame alangli keng pensi kedam tame lason tame nelitum cycle tame nampiponlo lapen nelitum la akeng atekok aphan tame nelitum la wheelchair pen tame nelitum pipon lapen non kevangjilang tame nelitum labangso ahavar aphan ke, kesung ko-an ma abangke nelitum arjapon thipji lapen nelitum klempon thipji pusi labangso amei along nangtum aphan media along pachinidun. Prekjak pini kachesik lapuson. Prekjak kachesik abang do, labangke nelitum non executive meeting alongsi nelitum cheparai pon laso pensi nelitum la non kevangjilang abangke nelitum, kosonsi keklempon nangji ma labangso ahavar along abangke nelitum halaso arnisi nelitum klardak pen nangpachinipon. Lake nelitum continue lo, lake aningkanvang si nelitum biponpo, lake 10 lapen 12 latum aphan angdeng aphan abangke nelitum kaike tame nelitum laso coaching abangke ingtonte lasi biponverji pusi nelitum cheparai pon. President akhai kaningje ason nangthaksi, lalo nelitum Karbi Lo Charli Asong pen tame non kevangjilang arni abangke nelitum chesongpon nangkokpo, nelitum memorandum tame pipo, memorandum kipi ateng pen jongsi akhai Doctor Tuliram Ronghang nelitum la Dhansiri ahavar along DCRF pen nangpajokponpe pulotangte nelitum kevangjilang arni ke nelitum Karbi Lo Charli Asong mate dak Karbi Lo Charli Asong pu anchot ta kalilo, dak Dhansiri homosti along DCRF keparlo dak kaprek kaprek akhai atum pen tame nelitum mane jointly pen nelitum klem pen tame nelitum council atheng a-gate along tame nelitum chesongpon dam nangkokpo. Athe nelitum ke nilim nihang pen kevang pu ta kalilo, nelitum ladak labangso pirthe along labangso ahavar along ke nelitum ke ove nerkep along nelitum dak dotang. Te nelitum nasi damlang. Lasi nelitum abangke kedamsi athai avelo apotsi nelitum la prapjin pen laso DCRF abangke nangpajokpon nangji pusi neli pini labangso media hall along pen nanglitum aphan nangchoningdunlo. Tangte dak apar la jarat aphan tame isi sorkar pen dejan scheme kejun alang thipi pon tame pu aphi tame nangkim krang chot pini an labangso alang ning sami me junong lang. Te labangso aphuthak nangli pen si. Labang nelitum tame contractor atum aphan tame nelitum aphong aphong nelitum chingki chethanlo je nanglitum labangso JJM adon tin ta lang PHG pusi alangtum kemang do sorkar atum sitame, sitame pini arni an tame kipi pon thekthedet abang nelitum ta labang ningduklo, lapen nelitum a-contractor atum aphan sitame nelitum aphong aphong nelitum alangtum aphan tame chingki thanlo sitame alangtum abang pulo, nelitum dak kelong nangji, kipi nangji ateng pen pipo sitame nelitum ta ladak bill amukha longden masi nelitum patang pon thekthedetlo pusi nelitum aphan laso lamchang pilo. Sitame ko-an ahok ne ahok hini labangke nelitum tame klardak alam abang longlelang.